Sampun tegung kadi linggih Ida Sang Hyang Durga Bhairawa. Kala irika kadi linggih Ida ngruntuhang sabda wacana. Titiang ngojah wacanan Ida Hyang Batara. Uduh, cening, cening, I Déwa Sang Suryadana. Ya, muntu, muntu, nyen I Déwa. Ngambil, ngambil, anaké buka mémé. Menilai batu apa? Saha ngajak-ngajak, sepetekan méméné, men, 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 jani mémé suba ada, tiap I Déwa nata. Yo, pesan yén I Déwa lakar marasa lek. Yo, pesan yén I Déwa lakar marasa kimud. Men ada apa? Orahang tekén mémé. Mangda gelis Hyang Betari Kéné nyén kelengin wengi lengah lemong nyén anaké buka mémé. Ngetunin anggané Déwa Ratu dini di telengin sétrané. Yén sing nyén I Déwa bebuarah, to kapan Déwi tau? Orahang apa lakar perihang Déwa? Aduh, Mamit lugra. Titiang ring badan Hyang Betari. Asapunika ing Sang Duryodana. Waning padan paduka Betari sané tebenan wewidangan Setra Gandamayu wantah ring Hyang Betari. Atur titiang. Manut kadi sabeh wecanan Betari, mangda sida kadi titiang atur. Maka sujatiné titiang puniki jatma nista. Titiang Ratu. Purané kadi titiang nangiang singgih Hyang Betari. Dumadak kadi titiang nénten kakaninin sané kabaos. Kabaos sané kabaos anesti, aneluh anaran janané, tan papintu ring padéwékan titiang punika Betari. Ri kalaning sané mangkin, telengin wengi kadi titiang tangkil iriki ring telengin Setra Gandamayu. Wantah panugrahan Betari sané banget tunasing titiang Ratu. Mangdaning kadi titiang sida sakti kapinawa. Duaning kadi Hyang Betari madrebiatian sané dahating mawisesa. Sané kabaos Panca Durgané punika. Punika sané banget tunas titiang ring Betari. Yan asapuniki kawéntenan, titiang pacang ngwales, ngwales pamarginé puniki. Prasida batiang lakar kéné sakit ati, sakit ati batiang. Sapuniki kawéntenan, Ratu. Agung pisan, agung pisan yasané Penawa, yaksa setata prasida, prasida ngwéntenang yadnya puniki agung. Ya bingung tiang mapikayun, apa ya mawinan? Kita mau jak sakake, ya gaéna biasa. Biasa bae tiang kadawuh, jak sakake, ya sukses. Kénten tiang mapikayun. Nika lantas mawinan titiang mapikayun nénten becik, jak setata Penawa nyidang makardi yadnya ané bagus, uli pidan kéngkén ban mugi biasanyané, ya jak tetep nyidang ngaturang yadnya. Ané mawinan jengah kéngkén ya pun pang jak nyidang ja, nyidang ja ngusak-asik ya mayadnya kénten Ida mapikayun. Wah, I Penawa tan gentar, tak gentar I Penawa, tetep mayadnya, mayadnya I Penawa.